開けてきてこういうふうに入ってこれるような街づくりになっています。で、あとですね、現在、こちらの方にも、Kako je lijep moj grad, čujte na korejskome sad. 角がですね、ディオクレティアヌ宮殿の角になりますけれども、この奥はベネチア時代に、できた、はい、ベネチア共和国にずっとですね、この辺り一帯ね、ドブロブニク、ね、手前まではベネチアが支配されました。ドブロブニクだけラグーサだったんだけれども、ベネチアにやられないように途中でオスマントルコに少し分け与えて、そこが、Nešto je pobucalo, spominje Veneciju. なんかわけわかんないけど簡単なボーダーを、通ってですね、ボスニア・ヘルツェゴビナで、その上、要するに地図のずっと上、アドリア海の海岸沿いはベネチア共和国っていう時で、その後開けたっていう町がこちら。じゃあちょっと中の方に入って。Evo ih, dobili su osnovne informacije i odoše sada u Dioklecijanove podrume. Kao što vidite, ja mislim da su Južnokorejci po veličini tijela i da, prije svega po veličini tijela zaključujem, to nisu Japanci. Oni su puno sitniji.